Hadin kajing au kami lenti ke belakat tu kat ni benai. Haka arpo arterik ujeli aja arpoi. Kajing ang nur kala urlong no. Hadin belala ban play oxygen generation plant. Hapo ke nongpo civil hospital. Ya ke bela play duba AL hek menteri ketenat kekoi kekia. Kini oxygen generation plant kabela ban penmi kumbashi spasan po litar hakashi minit kalong kum kawai kalat na kabenta ka jingpen kre ke jia khone ka klam covid-19 ha ka ba on la ban pen biang ke jingpen mi layer oxygen kamtam hakipor badan kam kerki na kabenta ban sumari kinong pang ha ka ni gasngi lai don langru Dr. Amanwa Director DHSMI uba Meryl Bonds aim MLA ka nongpo ikong RM Kurba DC Gariboy District u Dr. M Mauri DMHO u Dr. PN Khan Medical Superintendent nalor kiwe there. State Meghalaya Jongi can launch lightly ki oxygen generation plant kawai kade apo lampu na ba arge tura ya ba on polite lani ban play dawo honorable chief minister Jongi konda sama bat kade apo joy bo MCH hospital balle gi dai local MD Jongi ibade ba waila chilla ya kubleru ya ka United Nations Development Program ke joint effort ke Jongi ke supporting Jongi bagi support maki ngelayo banle ya kini ka yo bani ban set ban install ya kini ka generation plan kini ka generation plan kalong 150 by 150 or 500 dari tura sispasan po dari ang ni po nong po by spas po dari po joy kini kalong kumba prospa liter per minutes LPM kalau prospa liter per minutes ya kemudian air dan generate ya kena oxygen ya kena gilai di plant makin kabar adu news pasan po jungkia yuk ladang bakala news pasan po jungkia baru kena gilai di plant tapi aku beli bahwa UNDP agak sedang kepala lagi tahun Jun arpo aga first wave tu ila ai hadu berkabat hadu alaispa jingkia agi light di state for northeastern states jumi awan ingkong gede apa Meghalaya Nagaland dan Tripura